Mesin kita nih lah sudah ganti oli belum Jo? Ayo. Sudah ayo. Hah? Sudah belum ganti oli? Manager. Hah? Manager. Gantilah dulu. Nah. Mana nak berjalan tongkang gitu kalau belum ganti oli. Duitnya nih. Sudah dikasih ke duitnya? Sudah 15 juta. Enggak tahu, main slot malam. Woi. Ini ada. Tak berangkat-berangkat aja tongkang gitu. Hai dah.